بأزواجه وذريته وأهل بيته الأخوان من الأنبياء المرسلين والأولياء الشهداء الصالحين الصحابة والتابعين قالوا لما سنفين جميع الملائكة المقربين السلام سيدنا مولانا الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمة الله رضي الله تعالى على حضرة المؤلف الكتاب مختصر فاتحة أحمد بن أسمن الجارس على حضرة النصر ماسم على سنة الرسول الصديق البالي مرحسن على حضرة جميع المعلومات الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala nafa'u bihi bi ulumi wa nafa'ana bi ulumina fid dharain amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ammal ahkamul mufarri'atu ala kaunihi malikan fahiya arba'atun. Amal ahkamu anapun tai piro-piro hukum al mufarri'atu kang bangsa cabang pang-pangan furu hukum ala kaunihi ing atase anane Allah ing atase wujude Allah iku malikan zat kang ratoni, zat kang wasani. Hukum cabang tentang wujudnya Allah persifatan Malik yang memakai alif. Yang pertama al-ahkamul mufarri'ah ala kaunihi malikan bidunil alif tanpa alif. Sekarang malikan yang memakai alif. Iku fahiya mongko utawi al ahkam iku arbaatun ono papat. Iku fahiya mongko utawi al ahkam iku arbaatun ana papat. Al hukmul awalu utawi hukum al awalu kang pertama iku qiraatul maliki maca lafat malik memakai alif setelah mim. Iku qiraatul maliki utai maca lafat al malik iku arja luwih diarep-arep rahmate. Iku arja luwih diarep-arep rahmate min qiraatil maliki tinimbang lafat al-maliki. Pertama al-malik arja min qiraatil maliki yang tanpa adanya alif. Alasannya li anna aqsama krana sak temene katoke perkara. Li anna aqsama krana sak temene katoke perkara yurja kang den arep-arep apa mah. Yurja kang diharapkan apa mah minal maliki saking penguasa al adli kang adil. Al adli kang adil wal insafi tegese adil. Wa ayyan jualan yen toh selamet. Sapa sing selamet al insanu menungso minhu saking malik yang tanpa alif minhu saking al malik roksan biroksin kelawan babar pisan. Roksan biroksin kelawan babar pisan. Lah amal maliku anapun utawi malik zat kang moho ngratoni iku fal abdu mongko utawi hamba
iku fal abdu mongko utawi kawula iku yatlubu murih mencari sapa abet minhu sangking malik murih al-kiswata ing sandangan wa ta'ama lan panganan warahmata lan luru ing rahmat wa tarbiyata lan luru ing tarbiyah faka'annahu mongko kaya sak temene Allah faka'annahu mongko kaya sak temene Allah taala hale maha luhur Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah. Apa dawuhnya? Ana malikukum fa'alayya ta'amukum wa siyabukum wa sawabukum wa jannatukum. Ana utawi ingsun Allah iku malikukum zat kang ratoni sira kabeh. Aku adalah zat yang menjadi raja kalian. Fa'alayya mongko iku ing atase ingsun, fa'alayya mongko iku wajib ing atase ingsun, ta'amukum utawi aweh mangan ing sira kabeh, wa siyabukum lan aweh pira-pira pakaian sira kabeh, wa sawabukum lan pira-pira pahala sira kabeh, wa jannatukum lan swarga sira kabeh. Lafat malikan setelah hukum furuknya di sini tentang adanya Allah persifatan malik sebagai sang penguasa itu ada 4. Al-hukmul awal, hukum yang pertama adalah qiraatul malik arja min qiraatil maliki. Membaca mim yang panjang, ada alifnya, malik arja lebih banyak diharap rahmatnya. Dari hamba selalu mengharapkan rahmat dari sang penguasa, yaitu Allah, min qiraatil maliki, daripada mengharapkan rahmat sang penguasa dunia, yaitu pemimpin. Kalau pemimpin berarti harapannya terbatas oleh rakyat kalau pemimpin. Tapi kalau penguasa, malik, ratu, zat yang maha menguasai, berarti lebih banyak rahmatnya dibanding manusia sebagai pemimpin. Li'anna aqsama yurja minal maliki al-adli wal insaf wa ayyan jual insan minhu ra'san bi ra'sin. Karena apa? Segala sesuatu yang diharapkan dari seorang pemimpin toh mempunyai sifat adil, sifat insaf, keadilan, dikatakan sebagai mempunyai sifat selamat manusia, itu sama sekali tidak akan bisa. Seadil-adilnya manusia sebagai pemimpin, seadil-adilnya menungso dadi RT, dadi RW, dadi kadus, dadi lurah, dadi camat, maka tidak akan bisa, sama sekali tidak akan bisa menyelamatkan manusia. Kapan? Ya tentunya kehidupan dunia hingga sampai akhirat. Tidak akan bisa, tidak bisa menyelamatkan. Pak BPD misalkan menyelamatkan masyarakatnya yang bergantung kepada BPD. Sifat keadilannya bagaimana? Maka tidak akan bisa menyelamatkan sampai dunia akhirat, itu tidak akan bisa. Ya, mungkin hanya sebagai pertanggungjawaban semata saja. Sifatnya di situ. Makanya bagaimana? Wa ayyan jual insan minhu ra'san bi ra'sin. Wes ora bakal iso. Ya, tidak akan bisa. Sifat keadilan itu hanya sementara. Yang mana sifat keadilan duniawi, nah, itu nampak. Oh kita adil, tapi keadilan nanti di akhirat apa bisa? Ya tidak bisa. Ya, makanya langsung diputus ra'san bi ra'sin. Sama sekali babar blas
tidak akan bisa untuk menyelamatkan manusia dari sifat keadilannya tersebut. Itu Malik, ya, pemimpin RT, RW dan lain sebagainya. Makanya apa, harapan rahmatnya itu tidak ada sama sekali. Makanya di sini disebutkan li ana aqsa ma yurja minal maliki. Seorang pemimpin memang harus adil, tapi keadilannya belum tentu bisa merata. Lah daripada pemerataan itu apakah bisa menyelamatkan? Tidak akan bisa. Mula apa sifatnya menungso seadil-adil apapun, ya tetap hukumnya adalah dhaif, lemah. Itu pasti. Ya. Tidak akan bisa sempurna. Lah amal maliku fal abdu yatlubu minhul kiswah wa ta'am wa rahmah wa tarbiyah. Lah Malik, Allah yang maha penguasa, manusia itu semua mencari kepadanya. Mulai dari kiswah, ta'am. Lho kiswah aku tuku dhewe, Pak. Lah tuku dhewe lah duitmu saka ngendi? Alah aku lho iso njae dhewe. Lah kainmu tuku kondi. Diputar-putar semuanya ya tetap dari Allah. Ya. Amah kuwi tukang penjahit, amah iku seorang pembeli, ya, pakaian, makanan, kasih sayang, ilmu, tarbiyah, semuanya itu adalah dari Allah. Ya, dari Al-Malik. Ya, dari Allah Subhanahu wa taala. Maka seakan-akan Allah di sini kalau Al-Mu'allif menggambarkan seakan-akan Allah mengatakan ana malikukum fa'alayya ta'amukum. Aku ini adalah pangeranmu, aku ini adalah Tuhanmu, aku ini adalah sembahanmu. Maka karena kamu sudah menyatakan bahwa aku ini adalah Tuhan yang kamu sembah, fa'alayya ta'amukum, maka aku memberikan beberapa hal, makanan, pakaian, pahala atas kebaikanmu, ya kan? Surga atas balasan apa yang kamu lakukan, neraka atas apa yang kamu lakukan. Itu Malik. Jadi apa harapan manusia kita sebagai hamba? Maka menyatakan diri bahwa Al-Malik adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah sebagai seorang hamba inilah, maka di dalam Al-Quran kan ada ya, fadkhulu fi jannati, apa itu? Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ketika kita mau masuk pada surganya Allah, di situ sudah ada ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hai jiwa-jiwa yang tenang, ingatlah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kalian semua kepada Allah, fadkhuli fi ibadi. Nah ini awake dhewe kon mlebu ora langsung fadkhuli jannati, tapi mlebu ning fadkhuli fi ibadi. Awake dhewe kon mlebu ning ranah menjadi hamba. Ya. Fadkhuli fi ibadi. Awake dhewe kon ngumawulose. Ngono lho. Menyatu diri antara hubungan kita dengan Allah. Fadkhuli fi ibadi. Kon ngumawulo sebagaimana hak hamba kepada Allah. Itu. Setelah itu piye? Baru dengan kowe iso ngumawulo, kowe rumangsa dadi wong lemah, ngabukti nglakoni perintahane Gusti Allah, fadkhuli fi ibadi, baru Allah mengatakan wadkhuli jannati. Atas berkat daripada kegigihan ketaatanmu kowe ning ngomawula ning aku, Allah mengatakan fadkhuli jannati. Kowe mlebu ning surgaku. Lah nek ora ana fadkhuli fi ibadi kowe ra tanpa ngomawula kok ngarepake fadkhuli jannati, ya ora coba arep-arep. Rek ngono. Ya kan? Memang iku. Nah, kan persifatannya kan persifatan dunia akhirat. Kalau yang di sini Al-Malik fal abdu yatlubu minu al-kiswah wa ta'am, itu kan persifatan dunia. Sifatnya Rahmane Gusti Allah. Lah menyatakan bahwasanya Malik adalah seorang penguasa, zat yang kita agungkan. Kan gitu. Maka seakan-akan Allah mengatakan ana malikukum fa'alayya ta'amukum wa siyabukum wa thawabukum wa jannatukum. Semua itu adalah dari Allah. Allah nyangkal aku lho ora kerja ora bakal oleh. Lah iya ning dinggon. Ya kan? Ning dinggon ora kerja ora bakal oleh. Tapi semua itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Lah ning donya kabeh iku hanya sebagai wasilah, perantara
perantaraan, kue kerja sebagai apapun, itu merupakan wasilah bagaimana kamu mendapatkan rizki. Semua itu adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Jadi apa? Inti daripada al-awwal, hukum pertama, al-malik adalah arja, lebih diharapkan rahmatnya, yaitu Allah, daripada kata malikun, seorang pemimpin. Karena seorang pemimpin dunia tidak akan bisa menyelamatkan manusia dari sifat keadilannya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hukmus tsani, utai hukum asani yang nomor 2. Iku al-maliku utai lafat al-malik. Iku wa ingkana senajan ana sapa al-malik iku aghna, semugih minal maliki tinimbang maliki. Ghaira annal malik, angin sak temene lafat malik iku yatma'u ngarep-ngarep apa al malik fika ing dalem sira. Wal maliku utawi malik Allah sang pencipta, Allah kang menjadi pangeran, Allah yang menjadi penguasa. Iku anta utawi sira iku tatma'u kemocer ngarep-ngarep sapa sira fihi ing dalem malik. Wes. Perbedaan lagi hukum yang nomor 2 antara malikun dan malik. Kalau malik dia kaya, itu karena siapa? Wasilahnya adalah termasuk karena kamu. Ya kan? Makanya apa? Al-maliku wa ingkana aghna minal malik ghaira anal malika yatma'u fika. Itu yang diharapkan adalah sifat sosial dari semua manusia. Mana loh? Jadi sifatnya ini adalah kamu ke kamu yang menjadikan sebab musabab kamu itu kaya. Itu adalah malik. Corot ini, aku bos, berarti kan pemimpin. Yang bisa menjadikan aku kaya. Karena apa? Atas kerja-kerja rakyatku. Nah, berarti apa? Adanya dia adalah mengharapkan rakyatnya. Enak Gusti Allah kan ora. Kowe kepingin menjadikan seorang malik. Kalau Allah anta tatma'u fihi, kamulah yang akan mendekatkan. Kowe kepengen kaya nyedak kono. Ning sapa? Ya sing al-maliku, maha kaya. Makanya perbedaannya di situ. Jadi malik aghna minal malik. Kaya-kayaan seorang pemimpin itu menjadikan dirimu ngarep-ngarep ning awakmu. Berarti apa? Ya simpelnya ngene. Bos isone sugih berarti sangka anak buahe sing kerja. Ya ora? Nak kowe kepengin dadi bos, berarti kudu duwe anak buah, pemasukan tambah dan lain-lain sebagainya. Kowe iki jenenge malikun. Ya kan? Karena kamu mempunyai kekayaan yang lebih atas kerjasamanya dengan anak buah-buahmu. Kalau malik, ya ndak. Dia kaya memang asli kaya. Kamu malah memburu dia. Ngono lho. Ya kan? Tapi kalau kamu menjadikan kaya, kamu yang memburu anak buah. Iya ora? Bos tanpa adanya anak buah, kira-kira iso sugih ora? Ayo. Sekarang gini, karyawan siji karo karyawan 10, kira-kira menghasilkan uangnya itu banyak mana? 12. Nah, logisan gitu ta? Berarti bagaimana? Malik itu memburu kepada kamu. Kan gitu. Piye caranya anak buahku tambah akeh supaya omsetnya tambah. Berarti bagaimana? Kita sebagai malik, sebagai seorang bos, berarti kan mengharapkan daripada anak buah. Lan Gusti Allah kan ora. Gusti Allah pengharapake kowe, kepengin dadi sugih Gusti Allah. Tapi kowe sing ngarepake ning Gusti. Lah kan ngono. Maka perbedaannya kebalikannya tuh. Ameh dadi kowe wong sugih, kowe seorang pemimpin, seorang bos. Tapi kekayaanmu itu kan mengharapkan dari anak buahmu. Lah ya ora? Ayo kerja sing ngeneng, jar target. Bulan iki kok setoran. Rasa setor iso di tarik iki engko. Lah kan iku. Berarti bagaimana harapan daripada orang kaya itu tergantung daripada anak buah. Kan gitu. Dan Gusti Allah, penguasa, Malik, ya yang memakai alif, ya enggak. Tapi kita yang mengharapkan Allah, bukan Allah yang mengharapkan kita, karena Allah maha kaya. Ngono lho. Lah sahabat,
Nak cara ana wong bos, aku ora butuh kowe, aku wis sugih." Ora ana. Enggak ada. Manusia kaya itu perantaran dari orang-orang yang ada di bawah. Makanya sifat sinerginya manusia itu berputar tadi. Ora ana wong kaya butuh wong kaya. Wis ora ana, Bu. Wong kaya butuhe wong miskin. Ya, wong miskin ya butuh wong kaya, karena itu saling sinergi. Lah nek saiki wong kaya karo wong kaya, kono gawe omahku tak bayar, piro sedina? Misalkan 500.000, gua duitku lu turah. Ora bakal enek wong kaya butuh wong kaya ya jenenge bos butuh pekerja membutuhkan bos karena yang menggaji. Kayak ngono. Makanya sifat al-malik, kalau malikun kaya karena mengharapkan dari bawahannya. Tapi Allah malikun maha kaya, tidak mengharapkan dari bawahannya. Nah, itu bedane sidik. Bismillahirrahmanirrahim. Walaisat lan ora ono iku lana keduweni kita apa taatun pira-pira taat wala khairatun lan pira-pira kebaikan. Fala yuradu mongko ora den karepake. Sapa al-malik ayat luba ing yen toh lurus sapa al-malik minna saking kita yaumul kiamati ing dalem dina kiamat. Allah tidak mengharapkan kita di hari kiamat. Apa? Anwa al-khairati ing pira-pira macame kebaikan. Anwa al-khairati ing pira-pira warnane ing pira-pira macame pira-pira kebaikan wa taati lan pira-pira taat. Allah di akhirat nanti tidak mengharapkan kebaikan-kebaikan kita, ketaatan-ketaatan kita kepadanya itu tidak. Lalu apa yang diharapkan oleh Allah? Bal yuridu barik ngarepake sapa al-malik. Allah hanya mengharapkan anatluba ing yen toh murih sapa kita. Anatluba ing yen toh luru murih sapa kita minhu saking al-malik yaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Allah hanya mengharapkan kita besok di hari kiamat as-safha ing ngapura. As-safha ing ngapura wal maghfirata lan tegese ngapura wa ita al jannati lan aweh swarga wali ita il jannati lan aweh swarga bi mujarradil fadli kelawan muhung kanugrahane Allah. Ya iki Allah tidak mengharapkan kita semuanya dalam hal apapun, namun hanya berbentuk daripada final saja. Begitu juga kita tidak mengharapkan dari Allah pada bentuk akhirnya. Allah membalas dengan kebaikan-kebaikan yang pernah kita lakukan. Yaitu cuma satu harapan kita. Apa? Al-maghfirah. Dari ampunan-ampunannya itulah yang kita harapkan dari Allah, bentuk daripada suatu amal yang sudah kita lakukan di dunia ini. Ya, kesimpulannya di mana? Kesimpulan daripada perbuatan-perbuatan kebaikan taat itu adalah bi mujarradil fadli. Wong nek wis oleh anugerah, oleh fadhole Gusti Allah, berarti segala-galane awake dhewe iku nampa. Ikulah sing jenenge fadl. Apa Pak? Ya ngapura, ya surga, ya berbagai macam kenikmatan. Iku wis diarepaken awake dhewe. Itulah sangka Gusti Allah sing diparingake ning awake dhewe sebagai hamba sing ngumawula, sing ngabekti ana ing pangerane. Lah nek wong sugih mbok ngabekti kawulane, apa iso mbales perkara ngono ki mau? Ya ora iso. Makanya disebutkan namanya adalah yanju al insan roksan biroksin. Pemimpin dunia ora iso bakal nyelamatake menungso. Nah, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Falihadza sababi mongko krana ikilah sebab qala dawu sapa al-Kisai Imam Kisai. Maka sebab itulah Imam Kisai berkata, Akra'u maca sapa ingsun maliki yaumiddin ing lafat maliki yaumiddin Imam Maliki. Maka Imam Maliki dengan adanya sifat malik dan malikun, maka Imam Maliki membacanya maliki yaumiddin. Akra'u maca sapa ingsun
maliki yaumiddin ing lafat maliki yaumiddin ada alif setelah mim. Li'anna hadzal qira'ata, alasannya apa Imam Kisai ini? Li'anal qira'ata karena li'anna hadzal qira'ata karena sak temene ikilah wacan. Ya hiya hadzal qira'ah iku ada la tukang nuduhake. Alal fadli ing atase kanugrahan. Alal fadli ing atase kanugrahan al katsiri kang akeh warahmati lan rahmat. Karena Malik mau dibaca panjang, itulah menunjukkan bahwa Allah segala pemberi anugerah yang banyak, Allah segala pemberi rahmat, al-wasi'ati kang luas, al-wasi'ati kang luas. Nah, itu alasannya Imam Kisai kenapa dibaca Maliki Yaumiddin sesuai pada qiraah Imam Hafiz, Imam Syafi'i. Maka membacanya adalah Maliki Yaumiddin. Apakah ada yang membaca Maliki Yaumiddin? Ada bacaan-bacaan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hukmu salisu, utai hukum asalisu yang nomor 3. Iku annal malika satan lafat al-malik. Iku idha ghorodo. Iku idha arido nalikane anyar teko. Baru datang. Alaihi ingatasi al-malik opo al-askaru. Bolo tentara atau pasukan. Apa al-askaru bolo tentara atau pasukan lam yakbal. Mongko ora nerimo sapa al-malik. Ora nerimo ilaman kecuali wong kana kang ana sapa man iku qawiyal badani kuat awake. Iku qawiyal badani kuat awake, sahihal mizaji, tur kang waras. Bismillahirrahmanirrahim. Tur kang waras sempurnane awak. Amaman anapun utawi wong kana kang ana sapa man. Sedangkan orang yang mana orang itu adalah iku maridon loro. Iku maridon wong kang loro. Iku fa innahu mongko sak temene al-malik. Iku fa innahu mongko sak temen al-malik iku yaruddu nolak sapa al-malik. Iku yaruddu nolak sapa al-malik hu ing man. Iku yaruddu nolak sapa al-malik hu ing man. Wala yuti ulan ora taat sapa al-malik hu ing man. Wala yuti, sorry. Maaf. Wala yuti lan ora aweh memberi sapa al-malik ora taat aja. Wala yuti lan ora aweh to memberi sapa al-malik hu ing man. Ora aweh sayan ing suwiji minal wajibi saking perkara kang wajib. Nah. Hukum yang nomor 3 al-malik, ketika sesuatu baru datang yaitu pasukan. Cara-cara raja. Ya. Raja kuwi kira-kira duwe pasukan wong lemah apa sing kuat? Ya. Kuat. Nah. Ya kan? Raja kuwi mesti ngarepake pasukan sing kuat awake, sehat badane. Lah lha apa wong lara klemar-klemar kok ditarik dadi tentara klemar-klemar kok didadakno banser. Iya kan? Ora ana apa golek anak buah ki mbok sing kiyeng lho, sing marem. Sing kuat, sing sehat. Ya kan? Wala yutihi syai'an minal wajib. Lah nek pasukan loro kira-kira dikon perang apa ora? Besok Banser ada pengajian berada di tempat Darul Hikam misalkan. Pondok ini semua berangkat dari 3 desa. 1 dan izin sakit. Berangkat. Ya reneng. Wong loro kok dikei tugas. Artinya apa? Sesuatu pasukan ya kan yang sakit pasti ya dibebaskan. Dibebaskan dari apa? Dari bebaskan dari sifat wajibnya, yaitu tugas mengamankan dan lain sebagainya. Jelas, amaman kana maridun fa innahu yarudu wa la yutihi syai'an wajib. Wong nak loro ya ora bakal diwehi tugas. Itu adalah al-malik. Ngarepane yo ki mau. Duwe anak buah kuat, keker, selamat, ya kan? Itu, sehat badan. Nah, iku pemimpin dunia. La amal maliku anapun utai al malik zat kang maha penguasa iku idza kana nalikane ana iku lahu bagi al malik sapa abdun hamba
Fa'in marido mongko lamun loro sapa abet, sakit sapa abet, alaja mongko nambani sapa al malik ing abet. Nah iki Gusti Allah. Lah awake dhewe iki dikatakan pasukane Gusti Allah. Awake dhewe iki hambane Gusti Allah. Gusti Allah tanggung jawab. Wong piye dheke sing penyakit, ya Gusti Allah dhewe, dheke dhewe sing maringi tombo. Fa'in marido ya alija. Ya, sing nambani. Ngono. Wa inda ufa lan lamun lemah apes sapa abet ana mongko nulungi sapa malik hu ing abet. Kalau dia lemah ditolong oleh Allah. Supaya gimana? Supaya menjadiku kuat. Wa in waqa'ala lamun terjadi sapa abet. Wa in waqa'ala lamun terjadi sapa abet fi balain ing dalam musibah. Ketika abet hamba itu mendapatkan musibah, khalaso mongko nyelametake sapa malik. Khalaso mongko nyelametake sapa malik hu ing abet. Ketika dia mendapatkan musibah, Allah lah yang bisa menyelamatkannya. Maka dari itu, fal qiraatu mongko utawi membaca. Fal qiraatu mongko utawi maca bilafdil maliki dengan lafat mal malik bil alif ba'dal mim iku au faqa luweh nocoki. Iku au faqa luweh nocoki lil muznibina bagi orang-orang yang berdosa, lil muznibina keduwene pira-pira kang padha dosa wal masakin lan pira-pira wong miskin. Maka dibaca Malik sebagai penguasa itu adalah sesuai bagi hamba-hamba yang berdosa. Kok iso Pak? Ya, karena sang penguasa kita berdosa memohon kepadanya. Dia sang penguasa, kita sebagai orang miskin, kita yang berhak meminta kepadanya. Artinya apa? Kalau pemimpin dunia yang mendekat kepada rakyat, tapi kalau Allah yang maha penguasa, kitalah yang mendekat kepada Allah. Al-hukmu ta hukum ar-rabi'u yang nomor 4. Iku al-maliku tawi lafat al-maliku iku lahu iku keduwene al-maliku haibatun utawi bismillahirrahmanirrahim. Haibatun wasiasatun. Haibatun utawi perbedaan atau persulayan. Wasiasatun lan politik. Nah, pemimpin dunia ya gimana? Akeh perbedaane, debate, politike. Kok iso Pak? Ya segala apapun iso diperdebatkan, segala apapun bisa dipolitiki. Nah, kan ngono. Kuwi pemimpin saiki. Wal maliku utawi Allah kang persifatan malik, zat kang maha penguasa iku la kuduwene al malik iku rafatun jembar warahmatun lan paweh rahmat. Kalau malik adalah rafatun warahmatun, maha luas dan maha pemberi rahmat. Oleh ngaimu serana kata politik-politikan ora ono ya. Serana janji-janjinan ora ono. Bentuk politik ora eneng, janji ora eneng. Gusti Allah iku sing dadekne kowe sebagai hamba mendekatkan diri kepada Allah, maka kebutuhanmu lah yang menjanjikan itu dijamin oleh Allah. Wahtiyajuna utawi kebutuhan kita. Wahtiyajuna utawi kebutuhan kita ilar rafati maring kejembaran warahmati lan rahmat. Iku asyaddu luwih banget min ihtiyajina utawi kebutuhan kita ilal haibati maring perbedaan wasiasa lan politik. Berarti apa? Kebutuhan kita kepada keluasan rizki, keluasan rahmat itu lebih kita butuhkan daripada perbedaan dan perpolitikan. Apa artinya? Allah tidak akan memberikan manusia apapun, rahmat apapun, fadl apapun bukan karena kepentingan Allah. Ketika manusia pemimpin memberikan kepada bawahannya, jelas kemungkinan besar ya kan, kemungkinan besar itu karena ada unsur politik. Al-fa'idatu salisah wa alam suwab al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.